Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, asin uya ang bareta sa oras na ini. Mga poste kan Kasureko 2 sa tinampo na sakop kan Banwaan in Bumbon, Camarines Sur, mayo nang nakakabit na linya nin kuryente asin nakatalaan ng putulon. Ang kumpletong detalye sa report ni Malvin Machado. Kung nag-aagi ka sa Rota kang Bumbon, Camarines Sur, mahiling digdi ang nagkaperang poste kang kuryente na haros yao na sa taho kang tinampo. Ang bagay na ini ang nagdalarang peligro sa mga motorista. Huli ka ini hinagad mi ang paliwanag kang kaso rekodo sa pay kang sedang tagapagtaram na si Renner Bukay. Sinabi ka ini na mga poste niya sa taho kang tinampo ang mayo ng nakakabit na kable kang kuryente. Huli ta sa inda na subot na ibalyo ang sedang linya sa posteng nasa gilid kang tinampo. Ang nawalat, iyo si linya kang telcos. Municipality kang Bumbon. Actually, nakarelocate na po kita dyan ng linya and nakagilid na po si Satuyang bagong poste. Okay. Ang nagiging problema na lang po, naghahalat po kita duman sa mga telcos, cables and internet provider, hindi sa may pasiring sa north area kang Kasureko 2. Na may relocate naman sa endang linya. Ano po? And may coordination na po kita kayan sa LGU, nagpapatabang na po kita. Kung magpapadagos na dai mahiro ang mga telcos na haliw ng sedang linya sa poste, ang Kasureko 2 na subot ang mismong magibuning lakdang. Alagad syertong maapektaran ang serbisyo kang telcos sa nasabing lugar. Base po duman sa mga naka-schedule tang power interruption kang mga nakalihis na mga bulan, nagsurat na po kita sa mga telcos na kung po pwede, mapapwede, i-relocate na. Kaya lang may number of days po kita duman. Kung di man po talaga masunod ninda, siguro mahiro na po ang LGU, katuwang po ang Kasureko to, ibabagsak na po itong linya para matanggal ta po si poste. Kung sabihon, dahil na kita mahalat na i-relocate ninda, araw ka itong ginibot ay hindi sa mabulo, pinurutol ta na si kable. Kaya lang ang makukompromiso po dyan, si linya po hanggang tinambak si Roma kang internet. Kabaliman sa pinaglilikayan kang Kasureko 2 na sindang mabasol kung igwang makabangga sa poste na yao na sa tahaw kang tinampo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Naga City Police Office nagpatanid sa mga mabakal nin paputok online. Igwa na naman mo yan because igwa na naman nagbungkaras na ang iba nagpapabakal and may nag-order online na paputok. Please, enot na enot, dahil kita sigurado kan binabakal ka online. Baka ang binakal ka ng bawang, maging simulyas, kidding aside, dahil kita sigurado. Pandua, delikado man yan sa mga courier, enot na enot pag ang pinbagaan, ang mga parcel, mga packages na pinag-order ta online, kasarabay mang kaniba pang mga parcels, mga packages na naiipit, nadadatugan, baka delikado sa mga ma-deliver ka ini. Another one, sayang kang kwarta, Never, we really discourage everyone to order online, these firecrackers, and even sa tuyang mismong actual ng mga tindahan dito sa Naga, modesty aside, pasensya sa mga paratienda, mga seasonal vendors na kang firecrackers and other pyrotechnic devices na ang satuya pong kampanya sa part ng Philippine National Police, sa part ng Bureau of Fire Protection, the Department of Health, ang satuya pong target perming zero casualty during the celebration of holiday season. Duwang aldaw na sana, Pasko na! Mga tugang, doble ingat po kita ngunya na paabuto na Pasko ninhulitaan uran, yaon man giraray, asin doble ingat pa rin po giraray si mga mapaputok, urog na si mga menor de edad dyan. Mga tugang, asin yan, ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw, day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.